Tiprasa rokni bagwi belaino kaham koktwma, hasteo obono puila songchajakna thangwi tongo Tipra Idol 2023 Season 1. Tiprasa dophao puila rwchapmung kwrwngrokno kuchugo tisana bagwi TTAADC haphangni bwkhaktwi Tipra Idol khlainani yapri naharjakha. Hasteni kaisini district-o no naharjaknai audition November 2023 chiba salmario puila audition naharjaknai Salgrabai Hangkor Kanchanpuro, aboni yagulo November 16 salmario Unukoti Hangkor Rajkandio, November 14 salmario Dolai Hangkor Sikharibari-o, November 19 salmario Khowai Hangkor Tulasiko-o, November 21 salmario Sipahijola Hangkor Bisramganjo, November 22 salmario Gumoti Hangkor Kila-o, November 24 salmario Salsibai Hangkor Bichandra Mono-o, paithago November 26 salmario Saltang Hangkor Khumulwngo audition naharjaknai. First prize-o tongnai 1 lakh rang tei scooty, second prize-o tongnai 50,000, third prize-o tongnai 25,000. O Tipra Idol songchajaknai Khumulwng Nuai Auditorium Hall nogo. Chini joto media friends no belai belai kheno hambai. Tini chini o koktwma ayumo phaimanjakmani bagwi. Tini o je koktwma awai narwkjakmani chini TTAADC haphangni ICA bedekni bwkhaktwi. Chini joto music hamjagwi tongnai chini joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham. Tini o saklaimung achukjak tongo chini TTAADC haphangni chini borom gwnang Chief Legal Advisor. Tei khoroksa tongo chini ICA bedekni borom gwnang Principal Officer. Tini chwng chini ICA bedekni chini joto staff rok bai tei chini music hamjaknai rok bai chwng kok salaimungni bisingtwi chwng kaisa initiative nakha. Tangwi hinkhe omono puila chwng yapri sena thangwi tongo. Tangwi hinkhe chwng saimano chini Tiprasa eba chini Tiprasa bosongo chini hukumu mukumu belai kheno kuchuk kotor kwplai. Aboni bagwi chwng je ICA bedekni bwkhaktwi chwng uansukha phainai salo chini amani kok, chini je tradition, chini joto indigenous je music tongmani, twrwk twrwk chini thinango chwng komorwi thangmani nugwi tongo. Jemon chini folk tune, chini kwbangma music hamjaknai rok modern music follow khaio, rwchabo, phiyaba kwbang borokno chwng Jadu Kalija wngthung, chini Mamita rwchapmung wngthung, Hojagiri rwchapmung wngthung, chini kwbangma chini je indigenous, je folk tune, je folk music, abono twrwk twrwk chwng yakarna chengmani chwng nukjago. Aboni bagwi chwng TTAADC haphang ICA bedekni bwkhaktwi chwng initiative nakha. Phainai jorao chwng Tipra Idol chini rwchapmung hamjaknai rok bai kaisa chwng panda eba kaisa event chwng chengna thangwi tongo. A jagao chwng 15 bosorni bisingo, 15 bosorni simi chengwi 25 bosor jora chini o singing competition o participate khlai mannai. Chini je atta zonal, atta zone no chini audition wngnai. Puila North Zone, Kanchanpur o 15 tarik 11 mas 2023. Phainai 15 tarik o chengnai. Unakoti zone o chengnai Rajkandi o 16 tarik November ni 16 tarik o chengnai. Dolai zone Sikaribari 18 tarik November ni 18 tarik chengnai. Khowai zone Tulasikok 19 tarik November month ni, o month ni aro chengjaknai. Sipahijola Bisramganj, Sipahijola zone ni Bisramganj 21 tarik audition najaknai. Gomoti zone hingkhe Killa o 22 tarik audition najaknai. South zone ni BC Monu 24 tarik audition najaknai. West zone ni Khumulwng 26 tarik najaknai. Tei o jaga o chwng audition namani total joto zone ni khorokba khorokba khai panch jona khlai chwng final select khai tubunai. Total 40 jona chwng select khai chini main headquarter o gala round o borok participate khlai phainai. Gala round o jephuru 40 jona participate khlaio, aboni pore jephuru theater round o thango, aphuru borok 15 jona select nai. 15 jona select man pore jephuru semi final thango, aphuru borok 15 jona ni a jaga o borok 10 jona, semi final 10 jona ni pore final hwnkhe 5 jona thangnai. Hwnkhe aboni bagwi chini joto je rwchapmung hamwi tongnai, chini je lukurok, norok bagwi norok tiyar tongdi, norok practice khlai tongdi. Tei o rwchapmungo modern music rwchapmani logi logi norok folk tune eba chini je Tiprasani je rwchapmung, je tune, abono norok prepare khlai tongdi. Jekunu modern music rwchapmani logi logi norok kaisa folk tune bo norok a audition ni phuru norok ma rwchapnai. Jemon kokni bising kok. Tabuk ang Chakma bosongni phano wngkha, Mog bosongni phano, borok Mog music, Chakma music, eba chini Kokborok music, eba Rangkhol wngthung, jekunu chini indigenous language, borok modern rwchapmani logi logi, borok sakni je modern rwchapmani logi logi borok folk music bo borok ma rwchapnai audition o. Aro chini judge rok tongnai, judge borok haikhe judge khlai borok, jotto zone ni khorokba khorokba khlai atta zone ni total 40 jona borok tubui headquarter phai borok o jaga gala round o borok participate khlai phainai. Tei omo haino chini naharmung obono chini je tabuk young generation rok modern music no rwchapmani logi logi borok chini folk je music no bo teibo kwrwngkuk wngwi chini in future o chini folk tune no bo teibo kuchuk kanani bagwi chwng abono o kaisa chwng event narwkha. Tei o je Tipra Idol o je kwplai wngnai first prize manai bo, boni prize money tongnai 1 lakh, tei logi o kaisa scooty tongnai, second prize tongnai 50,000, third prize tongnai 25,000, tei oboni logi bo chwng tei borokno kwbangma chwng je hamjakmung yapharmani sokar abo bo bong logi o chwng ulo official chwng declare khlainai. Tei aboni logi logi bebak details norok zonal ni through twi immediately manwi thangnai. Bebak instruction norok zonal ni through twi manwi thangnai. Tei aboni bagwi chini joto chini je rwchapmung kwrwng eba rwchapmung hamjagwi tongnai chini joto lukurokno tiyar tongna bagwi chini IC bedekni bwkhaktwi saklaimung. Tangwi hwnkhe chwng saimano chini je indigenous je joto language tongmani, chini je amani je kok, chini je folk tune, abo chwng twrwk twrwk chwng kwmama nugwi tongo. Aboni bagwi chwng bono chwng mwthangwi narwknani bagwi, sotonwi tubunani bagwi chwng chini modern hamjagwi tongwi je follow khai tongnai, rwchap tongnai logi logi chini folk tune bo teibo famous wngthung, teibo kuchuk kathung, bo in future o thwiphlaiya tongwi thangthung. A naharmungno chwng naharwi chwng taklai Tipra Idol kaisa IC bedekni bwkhaktwi chwng songchajakha. Sir, bo khe hai se, je Akashbani o audition rwjak rok hai khe ba o tai alaida audition rwjakya. Tabuk haino rwchapwi tongnai rok, aborok bo da phaiman? Chini oro official instruction chwng zonal through twi chwng rohornai. Tangkhe chini oro age bar tongo, 15 bosor simi 25 bosor jora a jagao borok participate khlai mannai. Tangkhe chwng rwngyano chwng phwrwngwi tlangnani chini kaisa naharmung. Tangkhe chwng modern music chwng joto rwchabwi mano, phiyaba chini folk no rwchapnai khub chwng limited nukjago. Tangkhe tabuk jemon ang Kokborok music ang thikno hamjago, ang rwchabo, phiyaba Jadu Kalija rwchapnai chwng nukjakya. Tangkhe chini Jadu Kalija no chwng mwthangwi narwknani bagwi, o bahaino chwng tisanani bagwi chwng omo hai kaisa initiative nakha. Tabuk kokni bisingo kok tabuk chini chwng thikno chwng chini Bru language bai chwng modern song rwchabo, phiyaba kwbangma borokno hojagiri wngthung, folk tune wngthung, rwchapna rwngya tong. Phiya borok rwchapna rwngthung, borok rwchapma logi logi borok thani teibo buibo swrwngnani manthung. Omo hai khlai tabuk chini kwbangma chini je indigenous language tabuk chini Koloi bosong wngthung, chini Jamatia bosong wngthung, chini Rangkhol bosong, joto bosongni jani jani kaisa folk tune bai je rwchapmung rwchapjak, abono chwng mwthangwi narwknani bagwi chwng omo kaisa initiative nakha. Aboni bagwi chwng modern rwchapmani logi logi chwng chini folk tune no bo chwng sotonwi chwng bwskango tisawi tlangnani bagwi chwng belai kheno nangkukmani hwnwi chwng limited fund tongmani bising phano chwng omo hai khe chwng fund tonwi chwng initiative.